chungchang, houbung sunga ana toh dan u le, khangnu nunga themgao ho kimanchah ding dan isei diu, chuteng le test 10, 10 test ihin bol diu ahi e. Kakipah lheh jingin tuni, adia ijou langa lasa nuchong. Alasa chu kakihouto kha hon lou hin. Themgao thu kasei ding tiu kati kha lou hi ba kau a. Ahile, alasa chu themgao chungchang thu ahin. Kakipah lheh jingin. Church pastor pa koma kipa thu kasei in, hitobang phat ani vei kachan na hitan tu koma dinga khat vei na hijongle, kum lui jeh ma chu khat isei khom hin. Ahile, amasa isei pa u, Maths gao thu patepna, themgao ho patepna. Part 1 hi in tua hi part 2 ti ding hin. Part 10 chan lang um ahi o. Part 2 hi nalai hin. Sei ding tamtah hin, hapta lhung kei kakigin ahin. Ahivanga, kakigin ho hi kasei jou kit lou ding hin. Jongle tunia chu kin chalai hin sei diu hi e. Ahile tun Bible ana ve pai jing hitin. Bible hin kichai soh kei nau vem? Tunia ithusei diu hi, hiche Pathen thu Bible a kona kisun ho bou isei diu. Bible a hi eihon patepna joh inei diu ahi. Hia chu Bible a hi eihin phohdoh in vet teng le, a last lang pen a khun, adeh in Thuphon lekhabu ahin ivet teng le, Thuphon bung 12. Thuphon lekhabu khu, Bible a lekhabu lah a poimo pen ni chu ipi ham tile Daniel toh Revelation ahin. Chuteni hi aum hia le Bible adang ho khu thusim kisei tabang ngen hin. Ahivanga hiche teni a hi gao thu kiseina um hin. Ahile, adeh a kitepna thah Thuphon bung 12 a patna achaina lang chana khu, khang nunung langa thilsoh ding ho kiseina ahi. Chuchu hetthem diu hi a chu, khang nunung langa houbung um ding dan pa hi Thuphon bung 12 a hi kipan le jing ahi. Hia chu ipi ti ham tile, ivet teng le hin Thuphon lekhabu a khun, bung 12 a khun, sahem thum ti ding ahin. Khat chu ipi ham tile dragon ahin, Satan ahin. Khat chu ipi ham ti teng le, numei ni aumin. Sahem katin, sorry, numei ni aumin. Bible in numei tia vetsah teng le hin ipi seina ham ti teng le houbung avetsah ahi. Ti chu amasa penpen a lungthim a koi ding ahin. Daniel toh Revelation sim teng le sahem ngen ngen kimu ahin. Hiche ho chu lenggam ho vetsah ahin. Ahivanga, numei ti teng le hin, houbung vetsah ahi. Ahile Thuphon bung 12 a hin, numei thum aumpon, li aumpon, ni bou um e. Khang nunung a jong hi, houbung ni bou um ding, khat chu houbung dih, khat chu houbung dihlou hi jing ding ahin. Hiche a hin ipi ham ti teng le, sahem kamu a luchang sagi nei, ki 10 nei, na. Hiche, sorry, numei khat kamu in, numeinu chu akijemna ho asei in. Hiti hin khon ho achoi in, bung 17, bung 18 a vet teng le kimu in. Pon sandum in akisem in, atin. Ahi langkhat a, ahin sei kit na le, avet kit na le hin, numei khat kamu kit in atin. Tunia i focus diu chu hiche numei anina pa hin. Numei anina nu chu iti, sorry, anina nu chu iti kisem ham ti teng le hin. Ama in, ahsi sagi, sorry, ahsi 12 akikhuh in, alallukhuh ahsi 12 hin, von kang in akivon in, pon kang in akivon in. Amanu chu agai in, nao nei ding, nao so ding nei bang aum in, ahile chu dragon in amu phat in valhum jing ding ati e, atin. Hiche chu Thuphon bung 12 a chun imu uvin ahi. Bung 17, bung 18 langa khu, houbung dihlou nu chu kivon hoi, imu diu. Chuvang chu kahin sei lou ding ahitai. Ahile, iti ham ti teng le, hiche ahin sei suhsuh hin. Chang 17 na khun ivet teng le hitin asei chu. Chutah chun, gul chu numeinu chunga chun alunghang in, gul chu koi ham ti teng le, Satan pa seina ahin. Lunghang in, amanu chilhah ho, Pathen thupeh nit le, Jesu Christa thu hetdohsah jop amo chengse chutoh kisat dingin akondoh tan ahi. Hiche laiya isei bang uva chun, Thuphon bung 12 a hi khang nunung lam thu kisei ahi ti bang uva chun, hiche laiya amo chengse kiti thuchang hi neocha khat gave u hitin. Hiche laiya amo chengse kiti hi sap ham a ipi kiseina ham ti teng le, remnants kitina ahin. Hichu avaldoh tina ahin. Ahile, hichun ipi seina ham ti teng le, khang nunung langa houbung dih aum ding pa chu aseina ahin. Amo cheng hettheina ding uva chun, pumtom jong khu itiham, aga lai le hin, atam lai le hin, amo kiti pon na. First AD, Pakai Christa ahung pen, ahung thi hiche kum vel a chu, houbung dih jong chu nasatah a ana hat ahin, ana chamkim ahin. Ahile khang hung che che phat na khang nunung langa hi ipi hung ti tam ti teng le, houbung jong chu akhai tabang a um ta chu. Aga jong i vet teng le, punto mo jong khu i vet teng le, ahung ga, akichai lam kon le khun, amo khat le ni um ji khu la na. Ahivanga, hiche lai a chu ipi bol a chu seilou na pen ham ti teng le, akhai kiti, amo kiti hi, aha ga lai, atam ga lai a toh kikhel lou chu. Aga khu na. Hiche tabanga chu khang nununga houbung dih jong hi masang lai a kipudoh til lai a houbung dih toh chun kibang ding ahi. Khang nunung hintin ami lhom jong le a houbung dih hina pa chu first century khang lai a toh kibang ding ahi ti chu amo tina ahi. Koi ho ham ti teng le chulai a seinom chu anoiya hin. Amo, houbung mo, remnant church. Khang nununga houbung dih chu hoiti ham ti teng le hin. Hitin seiyin. Hettheina dinga chun. Chutah chun gulchu numeinu chunga chun alunghangin amanu chilhah ho Pathen thupeh nit le Jesu Christa thu hettohsah jop ati chu la na. Hiche lai a amo chengse houbung dih chu koi ham ti teng le khatna hettheina ding uva chu Pathen thupeh chengse nit. Pathen thupeh chengse nit kiti thuphon ahin, adang mun nia kisutbe nalai in. Bung 14, chang 12 a kavet teng le. Hiche a hin Pathen thupeh chengse nitna, Pathen thupeh ho le Jesu tahsan thunit mithengte ho thoh jeh thu kilang e, tin. Ahile chang 22, 24 a kavet teng le hin. Hinthing chu lo theina ding le, khopi a lut theina dinga, athupeh nit ho chu nunnom hi ve, tin. Sopite ho, tulai i vet teng le hin, houbung ho hi, kidong le khat khat in. Pathen thupeh chengse nit chu, koi houbung hita dem? Catholic hidem, KBC, KCC hidem, Presbyterian hidem. Amaho khun Pathen thupeh chengse kanit e ti theilou chu. Ibolin amahon, Sabbath ni nitlou ta chu la na. Pathen thupeh chengse nit chu, koi ham ti teng le, Sabbath ni jong nitna, Jesu Christa tahsan nei chu, Seventh Day Adventist te chu. Ahile Judaism ho Pathen thupeh nit chu la na, houbung dih hi diu ve. Amahon Jesu tahsan kit lou chu. Hia hi Seventh Day Adventist Church a na kikhop ma na kai a le, thudih jui nahi ti chu, Thuphon lekhabun kicheh tah mun thum tah asei. Pakai Jesun jong keima nei ngei le kathupeh nit nin ati. Ahile, abana Pathen thupeh nit keu hilou a, abana pa hi Jesu Christa thu hettohsah. Chulai a, the testimony of Jesus kiti thuchang hi, neokhat ga study ga bol khom u te. Jesu Christa thu hettohsah. Testimony of Jesus kiti teng le hin, testimony chu ipi seina ham, ipi tina ham. Na. Ahile, hetthem theina ding uva chun, bung 19 chang 10 a khun, Jesu Christa thu hettohsah, testimony of Jesus ipi ham ti le, bol hih in, keima Jesu thudol hettohsah sopite lah a khat, nasoh, natohkhompi khat kahi bouve. Pathen chu chibai boh in, ijeh inem itile, Jesu thudol hettohsah hi, gaothu seidohna lhagao ahi, ati. Jesu thu hettohsah, Bible thuphon in ipi asei em tile, hiche chu gaothu seidohna lhagao ahi ti. Hiche chu sap ham a chu the spirit of prophecy ti chu. Ahile abana chu het diu khat chu ipi ham ti tile, ahile the spirit of prophecy kiti chu ipi tina ham. Na gaothu hettohsahna chu ipi seina ham ti teng le, bung 22 chang 9 na a khu asei chu hitai. Keima nangma sohchanpi le nasopite themgao ho sohchanpi chule hiche lekhabu a thunitte ho sohchanpi kahi bouve, Pathen joh chibai boh tan ati. Chun ipi asei nam tile hiche lai, nasopite themgao ho. Thuphon a gaothu nei, gaothu seidohna lhagao ati ipi tina ham tile themgao ho tina ahi. Hijeh a chu khang nununga houbung dih chun ipi nei ding ham tile, khatna chu Jesu Christa tahsan ding, anina a chu themgao thu asei ding tina chu. Themgao anei ding tina chu. Hichu thuphon in kicheh tah a asei chu. Khang nununga houbung dih in themgao anei ding ahi. Ahile abana houbung dih hetthei dinga chu ipi ti ham ti teng le, gulchu numeinu chunga lunghangin Pathen thupeh chengse nitna Jesu thu hettohsah jop amo chengse toh kisat dingin akondoh tai ti, kisatpi dingin. Khang nununga Pathen in alungset le, sorry, Satan in athet pen houbung chu ipi ham tile, Ten Commandment, Sabbath ni jong nitna, Jesu thu hettohsah jop, gaothu, themgao ho lekhabu sut nei, themgao tahsanna nei houbung. Hiche chunga chu Satan pa lunghang ding ahi. Ahile, lai hin, tunia hi, themgao thu, tia themgao, Bible in, khang nununga themgao amanchah dan thu ihin seikhom ding ahitan. Ahile, amasapen a chu, Eden hon a chu veleu hen. Eden hon a chu, Adam le Eve chu, hitia hi Pathen toh, face to face ti chu, amai le amai kisutoh a ana kihou uve. Ahivanga, Pathen in neh hih in ti theiga chu aneh phat na hi, iti tam ti tengle hin, kimaito a kihouna pa chu kisutna Pathen toh kigamlatna um ahitai. Chonset jeh a chu. Ahile, hichea Pathen in mihem toh kihoupi kit thei dinga chu, ipi amanchah em tile, thil thum, adang um nai jongle, thil thum poi, vantil amangcha in, thingna louna, thilsem ho amangcha in, ahivanga, adeh a amanchah chu ipi ham tile, khatna chu themgao. Anina chu thempu, athumna chu kelngoinou. O, hiche ho thum hi haimil lou diu ahi. Themgao natoh, thempu natoh chu ipi ham ti tengle, thempu chun mihemte khel a hi Pathen koma thu asei. Hethem uva. Eiho hin Pathen koma thu isei thei lou ta chu. Masang lai Israel te jong chu Pathen koma thu asei thei talou chu. Koin thu aseipeh em tile thempu in, athempu pau in thisan achoi a, houin a chu che a, amite dinga taona manpeh a thu aseipeh ta chu Pathen koma. Ahile Pathen in thu ahin sei kit theina dinga chu koi ngansi ham? Thil abol tengle hetsah dinga chu koi ngansi ham tile, themgao amanchah kit tai. Ahile, Pakai Christa kom lhun theina dinga chu, kimat kitna dinga chu, ama cross a hung thi kah dinga chu, kelngoinou, na kelngoinou amanchah ahi. Hiche ho thum chu haimil lou diu ahi. Hiche khel lama thuphong, hiche khel lama Pathen toh connection bolgo chu dihlou tina ahi. Pathen in thu atahbeh a asei ding tengle, themgao amanchah teitei ahi ti chu ilungthim uva ina koi masat ding. Vetsahna dingin, themgao Bible a imu chu koi ham tile Mosi ahin. Ahile, Mosi chu Bible in ipi ti asei em? Hijeh chun tun chen, keiman nakam kaumpi jinga, nasei ding kahil ding nahi, kahil ding nahi ti chu. Hijeh chun themgao ho hi Pathen in akam sunga asei ding ho kahil hi chu. Iti loupi tam na themgao hi. Ahile, themgao Jesu kati mi khat talou, o, nati mai thei u ahi na. Hile Bible in ipi ti asei em, keima asopiteu lah a konin nangma tobang khat themgao khat tungdoh peh ingting, akam sunga kathu kakhum ding, keiman ama kathupeh ding jouse chu aman ajah uva aseipeh ding ahi. Keiman nangho lah a themgao khat kahin tundoh ding, keima tobang ati chu koi ham ti tengle, Pathen in Pakai Christa Israel te lah a huhhingna na atoh ding, themgao na jong atoh ding pa chu aseina ahi. Hichu tulai Methodist ho, sorry, tulai a Mormons ho ahin, tulai a Islam ho ahin, hiche kisei pa hi, keiho themgao ahi ti chu. Hilou, hiche Pakai Christa kiseina ahi. Hiche hi tua hi Israel te ana ngah nalai chu. Ahivanga Pakai Christa hung chai tai na. Ahia chu Bible in Pakai Christa themgao lah a lah a chungnung pen chu koi ham ti tengle Pakai Jesu Christa ahi. Ahile themgao Jeremiah koma chu, chuin Pakai chun akhut alhangin, kamu akhoi je. Chuin Pakai in kajah ven, keiman kathu ho hi nakam sunga kakhum lut tai, tin asei e. Pathen in thu asei ding tahtah tengle themgao ho amangcha e. Jeremiah jeng jong chu akam sunga akoilut peh ahi. Ahile Abraham chun, chuin Pakai in kathilbol ding hi Abraham koma kona ka im ding ham ti chun na. Thil thupi asei ding tengle, ko Pru Siva, kita amanchah lou hel hi. Koi koma sei gam, kathemgao ti chun. Khopi teni, chonsetna minthang Sodom le Gomorrah kisuhset dinga chu, hitobang thil thupi bol dinga iti kasohpa, themgao. Abraham kahil lou dam ta, Abraham hoitah a seipeh chu la. Khutia la sopite ho, themgao koma kona Pathen in thu ahin sei jo ding. Amos koma chu. Tahbeh in Pakai Pathen in athuguh asoh themgao ho koma phongdoh masa louvin ima abol poi ti chu. Asuhthem gao ho koma seilouvin, imacha bolpoi til, ima bolpoi til, ima bol lou jeng lou vang na. Eihon Bible hi hei koi lele jiuvin, chuchu Pathen ama ahi. Ahile, abana kit chu, Bible in themgao ahi pasal bou man lou ham? Tulai argument chu. Bible in ipi ti sei am? Numei Bible a themgao Miriam, na, Mose sopinu Miriam jong chu Bible in themgao ahi ti chu la. Potdoh bung 15 kho sim le chun, chang 20 na kho Pathen in jong Miriam koma jong Mose koma thu ana sei. Miriam chu numei ahi. Ahile Hulda kiti nu jong chu ve leu chun, Israel te khanglai Pathen in themgao a tundoh chu. Ahile, Deborah, na, Deborah nu chu aleng, sepai gal lamkai, galsat lamkai. Adang hon, galmite kichat lai chu Deborah lengdoh jeng. Pathen in themgao nu Deborah ati, Deborah hin. Anna, Luke bung 2 a, kum 70 jen Jerusalem hovin a, taona ana manga, Bible in hiche tehsepi chu themgao ahi ti chu. Ahile Luke bung 2 chang 36 vet teng le, Philip in chanu li anei in, achate a chun, gaothu asei uve ti chu. Sopite ho, Bible in numei themgao hi ajahda pon, amangchan ahi. Ahile, khonung langa Bible in themgao tah, themgao lhem hung um ding ahi ti. Hiti khat chu ipi ham ti teng le, Elijah in themgao lhem ijat akimaitopi am? 800 kimaitopi ahin. Karmel mol a chu 400 ahin na. Chutobang a chu khang nunung a jong hi themgao alhem hi nasatah tam ding, atah vang um ding, hijongle tamlou ding ahi ti chu ilungthim uva ikoi masat diu ahi. Joel themgao lekhabu jih hi Pentecost nia Peter in asim a, mipite ho koma chu asei ahi. Ahile chulai ipi ti sei am? Ahin hiche hi Joel themgao in asei, ninung le hiti ding ahi. Nachapateu le nachanuteu vin gaothu aseidoh dingu, nakhangdong hovin mu anei jouva amahon lhagao thu aseidoh dingu ahi. Chule vana thil kidang dang noi leiset a melchihna ho thisan meikhu kamusah ding, Pakai nikho loupi tah le minthang tah chu ahung lhun masanga, nisa chu muthim soh a, lha thisan soh ding ahi. Hiche Solchah bung 2 a kisei khu, Solchah ho khanglai a chu ijat ham khat amaho chunga chu ana lhung ahi. Eiho khanglai a Pakai Christa hung ding kon tenga jongle Pathen in themgao ahin manchah ding ahi ati chu. Khang nunung lam jongle ati chu. Jesu Christa hung kon jongle themgao um ding ti Bible in kichehsel a asei. Ahile, Bible in jong kichehsel in themgao lhem tamtah hung ding ahi, Matthew bung 7 chang 15 na khun, kelngoi von kivon a, asung lama ngeihang tah hia themgao lhem ho naheng uva hung ji ho a chun, kon chun kicheh thei un. Matthew bung 7 chang 22 na hung vet teng le, hiche ni le chun mi tamtah in Pakai, Pakai, nangma mina thu kasei a ti. Eihon thu kasei a ti khu sap a prophesy ti, gaothu kasei a ti di dan tah ahi. Nangma mina gaothu kasei lou ham, nangma mina thilha kanodoh hilou ham, na. Tulai a hi min thil kidang khat abol teng le, adang jouse chu kichai jing. Thil kidang abol popo le kichop tho jing, na, kidel tho jing. Ahivanga Bible in, Pakai, Pakai, na mina thilha kanodoh hilou ham, thu kasei hilou ham, gaothu kasei hilou ham, ibola kei neihelou tam, neihetlou hitam, ati ding ahi ti chu. Sopite ho, kahin sei kit ding ahin sei. Hin explain detail in. Thil kidang bol jeh a, khat in themgao kei a thil kidang bol jeh a, amen tilou ding. Adang tamtah um nalai. Matthew bung 22 a vet teng le, Jerusalem kisuhset ding le, khang nununga Pakai Christa ani vei hung ding kona thu ho chu asei in, hiche lai lah chun. Khat chu ipi ham ti teng le, ijeh inem itile, Christa lhem ho le, themgao lhem ho, hung sodoh untin, melchihna kidang tamtah ahin bol diu, mu kidang ahin bol diu ahi ati chu. Ahithei le lhenchom te tah jeng jong alhin lhep lhah ding u ahi. Eiho lhenchom lah a kona jong tahsan um tah khat. Tua hi um talou chu la na. Lhep lhah um tah chu. Sopite lhenchom te eiho jong Pathen thu phatah a ingai lou uva le. Lhep lhah ana um thei ti chu Bible in kicheh tah ahile. Ajeh chu alhem um ding, atah jong um ding ahi. Chule themgao lhem tamtah sodoh a, mi tamtah lhep lhah ding ahi, mi khat le ni tilou, mi tamtah ti e, sopite ho. Oh, kicheh thei u te. Kelngoi von kivon a, asung lama ngeihang tah hia themgao lhem naheng uva. Ngaite ho, nahon lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chun Pathen a kon ahi ahilou hettohna dingin, lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin, ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem tamtah sodoh tan ahi. Amaho khanglai jong chu themgao lhemna um ahitan. Eiho khanglai jong um hin, khang nunung tah tamcheh, tamcheh, tamcheh nalai ding ahi. Ahile, themgao lhem in thil kidang melchihna mi lhep ding ahi. Matthew bung 24 chang 24 chun i ve tauvin, melchihna loupi tahtah le mu kidang amusah ding ahi ti chu. I het diu khat chu Satan pa hi Pathen in ama noi deu tah asem ahi. Thilbol theina nasatah tah, tamtah tah anei ahi. Hia chu thil kidang bol kiti hi nasatah a bol ding tina ahi. Chule themgao lhem tamtah sohdoh a, mi tamtah lhep lhah ding ahi. Ahile, chulai a example a dinga ahoitah khat chu veu tin. Exodus bung 7 a kavet teng le, ipi mu ham ti teng le, Mosi in Pharaoh masanga thil kidang abol chu. Ahile, thil kidang abol lah a chu, gotna 10 ho chu abol ahi. Hiche thil kidang abol a, gotna 10 lah a chu, gotna thum, melchihna, sorry, melchihna kidang thum hi Egypt themgao hon abol thei. Hichu khat chu ipi ham ti teng le, tenggol gul kisosah. Na, chulai video khat kaga koi in. Naote hon naga vet nom kha diu ahi. Che. Tenggol, Mosi in atenggol chu, ala a tola ga sel lha le gul hung kiso ta chu. Ahile, gul akiso phat na chu, Pharaoh Egypt gamsunga hon jong, atenggol ho ahin kilah doh, ahin sel lha leu, gul hung kiso ta ba chu na. Hiche lai a Pi Ellen White comment na hin, hiche gul tahtah kiso ahipoi ti chu. Gul tahtah kiso ahilouvin, amit u chu gul tahtah kiso banga mu u ahi ti chu. Tulai a jong ve leu chun, lampi pam dunga thil kidang bol u khu le na. Lukhu lahdoh a, lukhu a kona sum hung potdoh. Lukhu a kona rabbit hung potdoh. Lukhu a kona thil jat jat potdoh ti khu le na. Hiche tabanga khu amit u hi aphel pia. Gul kiso, gul lim a hung um ahi. Ahivanga i vet teng le Mosi tenggol chu amaho avel lhum e ti chu na Bible in. Hia hi Satan pa jong thil kidang bol mo lou ahi, abol thei ahi. Chule ahin bol ding ahi ti jong chu i haimil lou hel diu ahi. Khuti lou a le, lhep lha jong diu ahi. Thuphon bung 13 chang 13, 14 lang vet teng le khang nunung pen a ijat sei tauvin, bung 12 a chu houbung dih chungchang thu last day khang nunung a ding aseina ahin. Bung 13 na vet teng le leiset pumpin sahem melchih ahin nei theina ding le, leiset pumpi Satan khut noi a hung um theina dinga chu ipi ham ti teng le, thil kidang khat. Thil kidang chu ipi ham ti teng le, chuin ama chun melchihna thil nasatah tah abolin, miho mitmun vana kona leiya mei len lhahsah geiyin abolin ahi. Vana kona mei len lhahsah geiyin abol e. Thil kidang. Khang nununga, mihemte jouse sahem melchihna, eihon 666 iti jiuvin, 666, number 666 iti jiuvin. Sahem melchihna hi, hin neina dinga thil kidang hung kipan masa ding, thil kidang jou teng le chu um ding. Ahile, amaho chu Thuphon bung 20 chang 10 a khun, themgao lhem, melchihna kidang jong chu, meidil a lelutna um ding. Hitabanga, themgao lhem ho hi, Pathen in khun khatvei le punishment ahin pe ding. Ahile, Second Thessalonica bung 2 chang 9 na vet teng le hin, Satan pa jeng jong hin thil kidang abol ding ahi ti chu. Chulai hi, hiche pa hung ti chu, lai hoitah in ve le, hung kiti thucheng hi ipi ham ti teng le, Greek ham a chu parousia kiti. Pakai Christa khatvei teng le leiset a, ani veina hung kit ding kiti a khu parousia kiti thucheng hi kimang ahin. Hichun ipi ham ti le amatah hung ding tina ahi. Satan pa jong chu khatvei teng le, Satan pa chu hung chu, hiche pa hung chu Satan natoh dungjuiya thilbol thei thahat le melchihna chule jou thil kidang bol chengse toh hung kitho ding ahi, ati. Satan pa jong hi Pakai Jesu Christa lim banga leiset a hung ding ahi nalai e, tina ahi chu. Ipi bol a hung ham ti, thil kidang, melchihna kidang bol dinga hung ding ahi, ti. Sopite ho, avel, avel, avel in. Melchihna kidang hi Satan pa le avantil le themgao lhem hon abol ding ahi, ti kahin sei tan ahi, sei tauvin ahi. Solchahte bung 16 a vet teng le hin, houin kai a cheuva taona manga chule numei chapang khat hin thil kidang ana bol in hichun, gaothu ana sei e ti chu. Gaothu ana sei phat, ipi asei ham ti le hiche numei nu chun, ngai un, ngai un, ka khomite ho, la solchah Paul le aloite ho khu thil kidang, Pathen hing ho ahiuve. Na, Satan nungjui hi ngal a, ahivanga Pathen thu asei chu. Ibola hitia chu thu asei em ti teng le, Satan pa lung chalak dan chu, ibola hitia chu, solchah Paul chu Pathen thusei ahi tia asei phongsa ham. Satan, hiche nu thusei chu, solchah Paul ho thusei sa min aha ngainom jo ta chu. Hethem uva. Mipi jouse solchah Paul thuseina che talou, hiche nu thuseina chu che u ta chu. Hiche a chu Paul in hiche nu chu apho. Satan, hiche nanu kona hung potdoh in tile. Hiche nu chu hung lip ta chu. Lhagao gilou dalhah phat na chu. Hia chu mi khat in, themgao kahi tia, Pathen thu asei a, chonsetna bol lou ding, Jesu Christa natahsan ding tia jongle sopite ho, adihlou hithei nalai ahi tina chu. Ahile, Bible in, tua hi, atu, laitah hung lut panpan u ahi o. Nei ngaidam in lang tuni hi. Bu tahtah ahi, na. Atahbeh hi tua hi hung kipat pan diu nalai, tua chu introduction hi nalai ahi. Nei mun so va le, kadinsah sah ding ahi ve. Ahivanga, akin thei lama dia kan chai got ahi o. Bible in themgao ho test ding din dan. Ahile tua themgao sei tauvin. Thil kidang melchihna kidang bol ho chu la san thei ahipoi tiuvin. Bai akhang nunung a, themgao ding um ding tiu. Ai chu chu iti hethem thei diu tam. Ahile Seventh Day Adventist ten, Ellen White chu themgao ding ahi tiuvin ahile amanu chu iti adih ahi ti thei diu ham. Na, ta chu test ibol diu. Hiche test ho hi phatah a nangai a le. Adang jouse, themgao 1000 um ta jongle. Test nabol a le, ta chu na, abon chu keiya, test nabol thei ahi. Hia chu themgao jouse, na, abon chu keiya, khat khat na ga test ding tile, ithi tokah uva test sai lou diu ahi. Ahivanga Bible hin vet teng le, abon chu keiya khatvei test a, tuni mama hi chai jeng ding. Ahile, amasapen a het diu chu Bible a kingap ngai u ahi. Bible a kingap lou le upai umlou ahi sopite ho. Ahivanga Bible a hung teng leu, ajeh kihe ahi. Bible a um le kei a ding ahin. Bible a umlou le kei a ding ahipoi. Ahile test kiti teng le hin. Gari khat nachoh ding a le test khat bou nabol am. Gari khat kanei in tin. Asemna a chu, ai, agari condition, agari bol dan kithem lou ahi nai. Asemna a sum akeh khat val kasen ahi. Ibol in, hoitah a kana test lou jeh chu la. Katol teng a jongle, kei a dinga len val jeng na. Ahung, lamnoi dunga chu, lamnoi dunga chu, lamlhang lang ngai lheh lhah jeng chu. Ken gari neo kana deina chu ipi ham tile, alen popo a, agin hoi popo a, alhai hat popo le kana ti chu ahivanga. Hithei lou chu. Chuti banga chu Bible jeng in ta sei. Nangho henga, nangho henga kahung, tu chunga hi athumveina ding ahi. Athumveina ding ahi, solchah Paul in thu asei in hitin. Ahetu ni ahim, thum ahim, na. Ahetu ni him, thum ahim. Kama thu ijakai tun dinga um ding ahi. Old Testament a jong hita kisei chu la. Ahetu ni le thum aum lou a le, koiman thu khat seh seh chu kipom lou ahin. Thil kidang khat seh seh bol a, adam lou a jen dam a le, themgao dih tai, amen, amen, hallelujah, ta idel u pa chu dihlou ahin. Ni le thum angai e ti chu. Hia chu 10 tabang ihin vet diu ahi. Oh, ive jou ding le 20, 30 chan jong sei thei u la, 10 chan vet. Amasapen a test number 1 chu ipi ham tile, Pathen dan le hettohsahna toh kitoh ding ahi. Isaiah bung 8 chang 20 na chun, amahon dan thupeh le hettohsahna thu dungjuiya asei lou le, asung uva khovah umlou ahi. Kicheh tah Bible in. Sopite ho, themgao adih adih lou, Pathen a kon hilam nahet nom a le, number 1. Dan thu toh kitoh le hettohsah, testimony ti chu ipi ham tile joi sei tauvin. Testimony ti tile themgao hon kitepna lui a pat a kitepna thah sunga asei ho toh kitoh. Aban le, dan thu toh kitoh ahilouva ahi a le, themgao lhem ahi jenge ti chu. Hiche kal a nachena a naboi ding tina ahi. Psalm 119 chang 105 in sei chu la, nathu hi kakenga ding thaomei ahin, kalampi a ding vah in napang e ti chu la. Ahile themgao kahi mi khat in ti tahen lang, Sabbath ni jong nit louvin, Sabbath ni nit lou ti, ahile, themgao khat kahi ti tahen lang, ipi ham, mi khat toh jan khangkim jan khangvai le, jilou khat toh vah le le hen lang. Hile, natahsan theina ding. Dihlou chu, ajeh chu, Bible in, najon lou ding ahi ti chu. Ahilou le, ipi ham, acha khat, mi acha khat, gagu gu jeng hen lang, themgao dih kahi ti tale, dihlou. Chuti banga chu, Sabbath ni, abo keh jinga, Themgao kahe atia le, dihlou ding ti nei jeng ahi. Bible in asei chu, keima nei ngei le kathupeh nit in, tia Pakai Christan. Laiya hin, amanu kotpi gol ho, leiset na alhalut tai. Israel te asei na. Amanu thil lhon ho chu asuboh peh in, asuhmang peh e. Alengpa le apipui ho chu chidang namdang te lah a aum tauve. Israel te chu ipi bola chidang namdang te lah a soh a pang a genthei thou ham? Ajeh chu dan thupeh jong aum tapoi. Athemgao hon jong Pakai a kona mo anei tapouve. Dan thupeh aum tapoi, dan thupeh nit talou ahi jeh uva chu athemgao hon jong upai neilou ta chu. Hia chu dan thu phatah a kijuina chu themgao in mo nei thei ahi. Dan thu hena sasa kibolkehna chu themgao in mo nei thei lou ahi. Anina chu ipi ham ti teng le, athusei guilhun ngai. Danbu nina ma bung 20 chang 22 na hin, themgao khat in Pakai mina thu asei a, aseidoh thil ho chun anung ajui louva, ahung guilhun louva ahile, hiche thil chu Pakai in asei hilou ahin, amavang themgaopa chun hichu ama lungchama asei ahi, nangman ama chu nakichat lou ding ahi. Themgao chamna thu gaopa chu, chuche themgao in asei chu aguilhun teng le, themgaopa chu Pakai hin sol tahbeh ahi, akihe jie, ati. Tulai a themgao dih le dihlou nahet nom a le, themgao khat chun alhangpi a chu ahung lhung ding asei ahi. Ahung lhung ding asei chu dih ding tina ahi. Ahile tulai themgao ho hi kadatmo tah khat chu ipi ham tile ahung lhung ding asei uvin ahivanga jinga thai a ding bou asei u ahin. Kum 10, 20, 30 jou a ding asei khatcha umlou ahi. Nahethem uva? Themgao Bible a ho vele jou phat in sei be ding ahin, ahung lhung ding kum 100, 200 jou a asei u chu. Tulai themgao kahe tia chalak thei dan chu da. Hichu a kona chu jou hiti hiti. Lhakhat lhani kah ahung lhung ding chu kei jong kahet ding chu la. Sopite ho. Hia themgao kiti hi mo hipoi. Khat in themgao kahe tile mo hipoi na. Ahung lhung ding nahet nam o sopi, hin sei tang o. Meitei ho toh kidou uva le iti le gal pha ding ham? Nati tahtah le, na. Themgao tah ahi a le asei ngam ding chu. Atah hilou a le chun, avare, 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 tin, tin na. Ahile, khat vang chu ipi ham tile, conditional prophecy kiti kha mi ipi ham ti teng le, seina ngai a le, hiche lhung ding, seina ngai a le, hiche lhung ding, ti um kit chu themgao. Hichu chu chom be ahi na. Ahi a, hiche tabang chu, avana vang, hiche a chu, chin, hiche tabang chu um nai te, kava vetsah dinga chu, Nineveh mite chu la, Jonan, kihei un, lung hei un, lung nahei lou le, nakho kisumang ding ahi tile, lung ahei uva kho kisumang talou chu. Ahivanga, chomkhat jou a lung hei kit hih uva, chonse kit uva kho kisumang ta chu la. Hichu chu conditional prophecy kiti. Ahivang atamjo chu themgao ahung lhung ding sei ding, asei diu chu lhung chet chet ding tina ahi. Bible vet teng le, eiho Daniel to Revelation, he chu Pathen lungsetna na, atamjo hi. Ahile, Daniel bung 2 na tah tah, bung 8 na tah tah, bung 9 na tah, bung 10 na tah tah, 11 na hi tah tah, Thuphon bung 12, 13, 17, 18, gaothu, khang nununga thil um ding dan abon cheh a, asei chu. Hiche jouse khu themgao hon asei ahin. Hiche asei tabanga Babylon miten vaihom ding, Medo Persian vaihom ding, Greek ten vaihom ding, Rome ten vaihom ding. Pakai Christa hung ding tah asei jouse guilhung a. Sopite ho chu themgao dih chu la, i Bible ho hi themgao dih ho ji chu. Ahile, abana ipi ham tile, test thumna chu Jesu Christa achoisang ding. Ama chun keima eichoi-at ding ahi, ijeh inem itile, aman keima a um chengse chu alah a, chule nanghon nahetsah ding ahiuve ti. Ama chun khangtou tou ding ahin keima kakemsuh ding ahi ti John, na John the Baptist hi Elijah khel a themgao tia Bible in ahet chu. Pakai Christan sei chu. Kei hi anem suhsuh ding kati ama khangtou tou ding ahi chu. Themgao dihtah chun Jesu Christa bou adopsang ding tina ahi. Koi lamkai ham seipha jing na. Koi ham khat pahcha jing hilou. Jesu Christa bouseh ako ding, Jesu Christa bouseh mi vetsah ding. Athusei bul a pat a achaina chan chu Pathen loupina ding le, Pathen lenggam kehletna ding le, Pathen thu dih bou ahin. Khutia dang dang ho toh ahal tha jeng jong a le, themgao dihlou tina ahin. Chuin Mosi a pat le, themgao ho jouse a pat in, Pathen lekhabu pumpi a ama thudol kisun jouse chu amani ahilchah tan ahi. Pakai Christan atho jou a, Cleopas toh aloipa koma, Emmaus kho a, aga kimusah a chu. Vetang, vetang, kei Jesu Christa kei chu, ati lou chu na. Old Testament a, Sam lekhabu a kijih ho. Old Testament Jesu Christa chungchang toh chu khat khat a themgao lekhabu a chu ahilchen masat chu. Hiche themgao dihtah natoh chu, themgao pa hung teng le chun, kei hi tua hi themgao chom beh kahin, ka message jong achom achom ahin, kei a tabang ahi Bible a hi um khalou ahi tile, hey, najam ngai ta chu. Najam hi natou dan a le namat ding tina ahi chu sopite ho. Themgao dih chun ipi ham tile, hiche langa chun Old Testament hiti khuti na kisun in, hiti kisun in, kei a jong hi achom beh ahipoi, kei a jong Jesu Christa suhlat na ding bou ahi. Kei a hi mi nam khat neh ding ahipoi, leiset pumpi a ding, ati ngai chu la. Khuti tilou a, ahei koi lele gon a le, be careful. Nakichih theilou le, nama thah la ding ahi. Pathen lekhabu a gaothu kisei jouse hi, koiman ama chang tum a ti chu. Tulai themgao kahi ti, ti ama chang tum ding, ama phung tum ding. Kuki tia ding bou seh seh kiti teng le. Hey. Dihlou, dihlou, dihlou ti ding. Pathen chu Kuki tia ding seh seh hilou. Haokip te seh seh ding hilou na. Kipgen te seh seh ding hilou. Koi a ding, leiset pumpi a ding chu. Ama chang tum a ding ahilchet ahipoi, ti hemasa uvin. Themgao jouse khun, Israel, atamjo chu Israel te hema, Israel te a ding bou asei lou hel chu sopite ho. Leiset pumpi a ding mi asei. Israel te kama jong Pathen thu nangailou, navangse ding ahi ti jeng chu la na. Ajeh chu malai in gaothu kiseidoh ho chun mihem lungcham a kona sohdoh ahipoi. Ahin Pathen mithengte hon Lhagao Theng in amanchah dungjuiya aseidoh ahi bouve. Ahile, themgao dihtah chun ipi bol ham, chonset asosal ding tina ahi chu. Chonset sosal chu khan tile twilutsah John, na John, John jong chu veta ti sopite ho. John kithana jeh chu ipi ham ti teng le, Philip, lengpa Philip in asopipa jinu chu akipui a, ji a nei a chu, nachon dihlou ahi tile, songkong la koma lol tanpeh chu. Aban Elijah vang chu veta ti, lengpan tha dinga del chu la na. Aban le Jeremiah jong chu veta ti, genthei tah a, bolho la a kipai a um chu. Mosi jong Pharaoh masanga dinga na, nasatah a thu asei ahi. Kamite lamvaisah a, chamna um hen tia sam a. Tulai themgao ho chun, atamjo chu mi lunghanna ding sei talou na. Mi lunghanna ding sei talou. Chamna thu, na phattheibohna ding thu. Mi deidei, mi ngaingai chat bou sei nom ta chu. Bible in sei chu, chamna ding. Masang lai themgao ho jong chun, lengte ho koma, lengpa, lengpa, Pathen in phatthei naboh, kakon in gal kasat kajou tile. Themgao pan, najo ta le lengpa, Pathen thu sei ngailou nahi tile. Hut, ta na. Khatpa chu bol genthei chu. Akam uva ima henglouva, padohna galsat dinga kigo themgao ho thudol a Pakai hitin aseiye. Ahinla Jacob henga asuhkhelna, Israel henga achonsetna phonpeh dingin Pakai lhagao va konin tahbeh in, thilbol theina, thutanna, chule hatna in kadimset tan ahi. Kamite suhkhelna le Jacob insung mite chonsetna chu musah in ti chu themgao koma Pathen in. Ahile tulai eiho culture, eiho society a dinga hin veu te. Ipi hi chonsetna sangpen a ilah tam tua hi. Mitin jatin namtin iboinau. Kani chu. Themgao khat in, themgao hijat inei tauvin, jou phat a min khat khat a kahin sei ding. Kani phatlou dan pung khat gao a mu namu kha uva. Themgao dih hi dinga le kani phatlou dan pung khat beh gao a mu kha umlou ham. Sopite ho, kani chi ho dinga, min, gal a ibolna le, ithina jong kani le nabol jeh a kabol u ahi ti chu lou, ahile ita, ithemgao hovin iti dan a ichi seilou o. Chang khat chang ni toh phapoi ti chu, koima haimo lou chu la. Pathen tahtah, Pathen a kona hon le, kani phatlou dan chu, hapta ni hapta thum beh sei ngai chu la. Chu chu kija lou chu la na. Chamna thu ngen chu, chamna thu ngen. Ahoi lang ngen, apha lang ngen na. Chuchun ti talen, themgao dihlou ti nei jeng chu la. Ahile, angana chu phem, ijou len sei veve ding lai o. Ahung kipan pan ahi nalai sopite ho. Jesu a mihem hina seiphong ding na. Jesu a mihem hina seiphong ding hi Bible in themgao test na lah lah ding number one a koi chu. Chi seh seh hi tilou chu adang atamtah um. Chi vang hi ti chu na. Hiche chu apoi apoimo ti nai. Bible center message chu koi ham ti teng le, Old Testament te Pakai Christa chu. Hia chu themgao dih jong chun a message jouse chu apul a pat alai la achaina chan geiya Pakai Christa ahi ding ti ako hi chu. Ngaite ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un. Amahon, ahin amaho chu Pathen a kon ahi ahilou hetona dingin lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem tamtah asohdoh tan ahi na. Themgao lhem khat le ni bou um ding tilou tamtah, eiho lah a 10 tobang um thei a le adang a chun ngaito tau. Ipi jat um dem na. Hichea hin nanghon Pathen lhagao chu nahet diu ahi. Kha, che pen a main point chu Jesu Christa chu tahsa hung ahi, tahsa hung ahi. Ti janom a lhagao chu Pathen a kon ahi, chule Jesu chu tahsa hung ahi, ti janom lou jouse chu Pathen a kon hilou ahi, hichu hung ding ahi, ahi tia najahsau Christa dou lhagao ahi, chule tua jong hi vannoiya um ahitai. Koi hijongle Jesu chu Pathen chapa ahi ti phongdoh a chu Pathen ama chu um a, ama Pathen a um ahi. Sopite, tulai Jesu Christa leiset a tahsa pet ahung mong mong nge. Ahung peng mong mong nge ti chu themgao dihtah in asei phong ding ahi tina ahi chu. Akhuti lou vai le, hi, themgao kahe ti ta jongle, a message chu lang chu ahilou, a thil dang ahi popo le chun, no, no, no. Ijo phat le, in sei be ding hun lai pa chu na. Ahile hin, gapha nei ding ahi. Thank you. Kelngoi von kivon a, asung lama ngei hangtah hia, themgao lhem naheng uva hung jih ho a kon chun kicheh thei un. Amaho chun agava nahet jing diu ahi. Agava nahet diu ahi. Tunia chu thingphung khat iphu teng le ni jat jat kingah ji ahi. Thingphung khat ni jat kingah ji mo. Aga na di. At least kum khat chu lang. Kum 10 kingah jong chu lang na. Aga loi loi ho chu ti di ta, chang ho chu lang na. Aga loi le bei loi loi chu. Thil ahoi apha kiti chu sot lut tete tina ahi. Kum khat jong gao thu in sei nailou a, nathipi got jeng chu sopite ho. Mi, bolkhen lentah nanei tina ahi. Nanga ngai chu la. Khat pa chu itobang mi ham nakhol ngai chu. Na, agao thusei chu itobang hung lhung ding tia tia dihna phatah a observe nabol ding tina ahi. Aban teng le, hiche laiya atahsan nei ho, themgao tahsan ho, amapa chu mipha hinam, na, mi houset jap jap am, mi hina hou jap jap am, na, eu jap jap am, atong jap jap am, mi ho asuh lhaset nam, chong jap phat tia navet ngai tina ahi chu, khuti lou a namo tahsan jeng a le chun, nabolkhel ding tina ahi. Aban teng le free ministry na, free ministry kati. Tulai themgao ho chu vet teng le sopite ho. Atam, ve leu chun, ahung boina pen pen khu ipi ham ti teng le. Themgao dihlou ho chun. Sum a boi jeng chu. Sum a boi jeng chu. Khat adih adih lou, mi adih adih lou, het ading a sum a test ngai chu. Sum pe da tan. Tulai chu themgao, hiche chu nasei pe, hiche chu nabol pe nge. Ahivang Bible vet teng le. Daniel lang chu vet teng le. Lengpan Daniel chu thil pe pe got chu na. Lengpa bol hih in, lengpa bol hih in. Ta apho chu. Ahile Jude bung 1 chang 11 na ipi ham ti le Balaam kiti pa hin themgao dih ana hi chu masang lai ahi. Ahivang themgao dih hina kon Pathen a cancel chu, ibolan sum adu jeh chu. Sum adu jeh a chu themgao lhem kiso a jo jona thi lou ahi na. Hia chu themgao dih nahet nom a le. Chulai a chun, amapa chu sum pe da leu chun. Hapta khat kahepoi, hapta ni kahepoi. Offering collection imam lou ding, sum pe lou ding. Bol da leu chun. A message chu nahet jeng diu chu. Phun jeng ve ta. Na. Boi jeng de. Aban teng le, hiche hi inung Sabbath pa chu isei tauvin. Tua kan sei talou ding. Test getna chu ipi ham ti teng le, Maths gao thu test a pass ngai, kati. Maths gao thu, sermon khat in asei ving vel u ahitan na. Ahile, achom lam tah in ga veu te. Amasapen kum 120 veuvin. Pathen in themgao ho hi atun teng le hin. Apoimo a, alaidung a, a message apoimo chana chu akum hi gamla ahi. Hethem uva. Amasapen pen a Pathen in atundoh chu koi ham ti themgao Noah ahin. Aguilhun a ahung, kum ape ijat ham ti kum 120 ape hin. Gao thu a chu ana tep hin. Twisang chu kum 120 jou a ana let ta chu. Ahile, abana chu Pathen in kum 70 sohna chan diu ahi atin, Mosi in amangchan. Ahung guilhunna chu hoi koi themgao hon aguilhung tai, kum 70 jou a chu Pathen in themgao ahin mangcha kit in. Koi ho ham tile Jeremiah, Ezekiel, Daniel ho chu. Ahile hiche jou a chun kum 400 sung Pathen in ana tepbeh kit in, Abraham koma ana seiyin. Ahile Abraham koma kum 400 tah ana tep pa chu, kum 400 le in Pathen in Mosi ahin tungding kit in, Mosi hung kipan, Mosi themgao hi. Ahile hiti chun, kum 400 le kum 90 le Daniel hapta 70 ti uva khun. Bung 9 na vet teng le Daniel ana sei chu, Daniel hin, ahung guilhunna themgao kitungdoh chu solchah ho ahin, Paul kiti ho ahin, lekhabu ana jih uve. Hiti chun, Pathen in Daniel na mangchan thu ana seiyin, kum 2300 ana teppeh in. Ahile Daniel bung 8 chang 14 na chun, hiche ahung guilhun 1844 le chu Pathen in themgao dihpi le noi chu ahin tungdoh kit. Hia chu Bible vet teng le Pathen in kum hi atep ma, atep kum jong themgao amancha, ahung guilhun teng le themgao ho chu asol a themgao mama amancha. Hiche kum kiteppeh dunga, prophecy timeline a umlou ho sese, ajaolou ho sese chu, itobang in ao ao jongle, Bible in ahetpeh lou tina ahi. Ahile, hiche chu apasat ngai hin. Tua hi sopite, hitobang themgao hung kit ding hita Pathen in kum apeh chu Bible a khatcha kimu talou hin. Hijeh a chu hoitah a vet teng le khang nununga tu eiho phat a pat sa vang hi, themgao dih hung umna ding vang hi, Bible in hoitah a asei talou hin. Hijongle Pathen thilgon, tua isei banga chu apoimo na, mi jouse huhhinga umna thei dinga atohgon ho, adeh a chu chu seina ahi. Hiche dinga chu vet teng le, a timeline pa hi kichai tai. Ahile abana chu, tua hi, apoimo penpen iti diu ahitai na. Tua hi hung kipan jo nalai dan ahi bouve. Tua hi tunia isei nom pau. Chi adang ho tuan tua kisei pen na ja ja ding, tua pau na ja kha lou mai thei atam jon na. Ahile, physical test. Physical test in sei diu chi jou teng le, Ellen White, tua sei ho sei chu pass nam ta in khol diu ahi. Oh, ama themgao dang do in min pha diu. Kichai bei diu ahitai. Ichai bei diu ahitai tile mi thanom je ti jeh a kan sei ahi. Oh. Ahile, tua hi. Tahsa, Pathen in test jat jat ape nan, ahile, tua jong hi, mi khat chu themgao dihtah kahi ti teng le hin, Pathen in mo nia kihoupi teng le, atahsa um ding dan pa jong chu Pathen in akoi kit ahi. Hiche hi, themgao jouse chunga chu ding chu tina hi dih poi. Het diu khat chu na. Ahivanga, Pathen in hoitah a kihoupi, thu poimo, thina le hinna ding thu ahi teng le, hiche hi manchah tete. Hethem uva. Isei bang chun, Pathen in manga jong mi kihoupi ahin, na. Manga kihoupi ahin, ahilouleh ipi ham, Urim le Thummim kiti, thempupan omphanga kia, song 12 a chu akihoupi ahin. Ahilouleh, gancha mangcha mi kihoupi chu la na. Sangong, gancha khat hama, ibola nei thao ham ti chu nei helou tao. Sangan jo ahi na. Ahivanga, apoimo tah message. Akum lut ding, alha lut ding, hinna thina ding hi teng le vang, Pathen in athemgao akihoupi pa jong chu akihoupi pet teng le atahsa umdan a chu kihe ding ahi ti chu test Bible a eipeh u ahi. Khatna chu ipi ham tile mo anei phat le amit hah ding asin lou ding. Na ngahchat da uvam? Mit hah lou a, mit phe lou a, minute jat nam jou uva, mit phe lou beh a. Nungah khat hoitah a vet le val chu kahepoi na. Ahivanga, Bible in ipi asei em tile, mit phe lou ding ati chu. Pathen thu ho ja a, hatchungnung pa, gao thil mu a mu pa, na, vision nei pa, ti chu lai themgao khat sei chu. Min bu ahi. Kipallhu a, laiya kipallhu a ti pa hi, eiho ham, alenna pa hi, kipallhu ti pa hi, hitah a kipallhu toh kilouvin na. Hichu chu hilou hin. Kipallhu a ti ahi, Bible, kipallhu a, ahivanga, amit hah jing pa, ti seidoh ho ti chu. Hoitah ngai tao, amit hah jing pa ti chu na. Mo nei pet a Pathen a kihoupi na amit sing lou tina ahi chu. Tahi na, hah lou a tahi um tina ahi chu. Abana, hiche chu ahile, Thadou Bible kiti pa khu, kipal lhu ati na, ahivanga laiya Kuki version alui pa kha vet teng le hita sei chu, abohkhup a lhu ati chu, sap a chu trance akiti na. Trance chu Pathen in mi kihoupi teng le trance a um ti chu. Lhagao Theng in aumpi a ta, um lai tah le chun, ipi ti dem tile, amit ha ding ahi ti chu. Amit sin lou ding ahi ti chu. Abana khat chu mit ha lou ding, mit sing lou ding na. Anina chu ipi ham ti teng le, lai Daniel themgao pa kona hi in vet diu hin. Bou thilmu kamu an ti chu Daniel hin. Gao thilmu a tamtah vei mu hin mun khat amu na hin. Kana umpi pasal hon thilmu amu pouve. Chule hiche thilmu loupi tah hi kamun. Tha himhim kanei tapoi, hoitah in na ngai u sopi te, lai asana kakoi ho khu na. Khatna chu tha himhim kanei tapoi, katha jouse jong abei hel tan ahi. Chang 9 na chuti jeng vang chun, keima ama thusei ogin chu kajan. Chuin veuvin khut khat in eihin thamin, hichun kakhut tenin le kakhut phang tenin kangamin eidindoh sah in ahi. Chule aman kahenga eingailut umtah, Vo Daniel, nahenga kathusei ho hi hethem in chule dingjang in, dingjang in. Ajeh chu nangma henga keima eihin kisol ahi ti aseije. Aman hichu asei phat in keima kithing pumpum in kading in ahi. Ka anga dingpa henga chun, Vo Pakai, kathilmu hin kachunga lunggim tah ho eihin lhutpeh in, tha himhim jong kanei tapoi. Ajeh chu hiche ka Pakai sohpa hin, ka Pakai iti akihoupi thei ding ham, keima kahile vang, hiche pettah chun keima a tha le haina thei himhim aum tapoi. Haina thei himhim aum tapoi, kati tai. Chuin mihem melpu tobanga pu khat ahung kit in, eithamin, eihatsah in, chule kajah, Vo Daniel, vo ngailu umtah, mihem kicha hih in, nachunga lungmon um hen. Hat in, hat in, henge, hat in, ati, aman kahenga thu ahin sei phat in, kahung hatdoh tan. Ti na, kahung hatdoh tan chule, ahenga nangma neisuh hat tah jeh in, kahat tah jeh in, ka Pakai in seiyin, kati. Chulai a kona imudoh thei chu ipi ham tile sopi teu, khatna chu, min buatseh chu amit hah ding. Daniel jong chu amu nia chu amit hah chu. Mit singa tam lou chu na. Mit hah um. Anina chu ipi ham ti teng le, lhu ding. Mitmu anei teng le hung hat lou ding tin ahi chu. Hung ngoi ding, hung lhu ding. Ahilou le na tha neilou a hung um ding. Hat lou ding. Abana ipi simdoh uvam. Hat kit ding ati chu. Chulanga hin ve leu chun, tha himhim jong kanei tapoi, li vei tah sei chu. Katha bei je. Kahat mo dan ti chu na. Abana chu ipi sei kit nam ti teng le, keima, abana lai vet kit teng le. Nangman neisuh hat tah jeh in ti chu. Atha bei pa chu, ajo jona hi iti tam tile mu anei lai tah, hung hat kit tina ahi ta chu. Na hat kit tina, hat jeng. Abana chu laiya khat chu ipi ham ti teng le, hai lou ding. Sopite ho, haina thei himhim aum tapoi ti chu, kahai tapoi ti chu Daniel hin. No breath. Hijeh a chu, mi khat in themgao mu anei teng le, ipi ti dem, khatna, amit asin lou ding, anina, athasa hung lhasam ding, hung hat lou ding, athumna, hung hat kit ding, alina, hai lou ding ati chu. Hitobanga mi khat aum a le vang chun, gel thei khat ahitai na. Ahivang chu seh seh chu test lou chu, adang ho isei hong chu, pass ngai kit chu. Ahivang themgao tahtah hile chun, hitobanga chu aum ding chu Bible in eimusah u ahi. Ahile khatvei, ga vel vel u tina. Test ho chu khat khat in, amasapen a chu Pathen danthu le hettohsahna thu toh kitoh ding ti chu na. Anina chu athusei ho guilhung ding ti chu. Athumna chu Jesu achoisang ding, alina chu chonset asosal ding, angana chu Jesu mihem hina aseiphong ding, agupna chu gapha aso ding, asagina chu sum le pai jeh a natong hilou ding, free ministry ding. Agetna chu amit hah ding, akona chu hat lou ding, asomna chu hat ding, asom le khatna chu hai lou ding ti chu. Ahile sopite ho, tua hi, eiho themgao i test masat pen lou diu ham na. Adang dang ki test le phat gisa be hin tin. Adang ho chu ha sei tapou te. Hichu, hiche hoa kona chu adang ho chu adih ham dih lou ham ti chu lungthim vang in kihet thei u ta chu. Ahile tua hi Pi Ellen White tunia a message a send, Pi Ellen G. White hi kum 17 ahi vision anei pan ahi. Chapang cha ahin, khangdong kum 17 ahi. Hiche anei laitah chu itobang mi ham tile ama mi veise, TB jong vei, nasatah a, aloi hon songa luchang tah, achal, ana sep, ana thi ana longa, school jong kai jou lou, class 3 chan bou ana sim ahi. Ahinkho chu dammona, hahsatna, gentheina dimsetna hinkho ana mantou ahi. Ahivanga, Pathen in adam sunga chu, Pathen toh kimuto hi 2000 vei val kimuto chu. 2000 times. Sopite ho ngaito. 2000 val lekhabu jong, adin sanga sang jo 50 val ajih chai. Ahile ama hin, mun asang aja koma Pathen thu asei hin, gampheng thum, Asia, Africa, America kiti ahi, Pathen thu ana sei. Europe kiti ahi na. Ahile, mi khat, ijou langa isei tauvin na. Tua hi, vanneicha, ijou a isei ho chu, Pi Ellen White chunga lhung nam ti ho chu, ihin vet suhsuh diu hin. Ijou langa isei tauvin, hiche nu chu, gapha soh ding ahi ti chu. Na, gapha soh ding ahi ti. Ahile, alekhabu ho hi ivet teng le, amanu hi, chubanga veise nu chun, class 3 chan bou sim nu chun, tua ale, America gamsunga dinga numei lah a hi, amanu lekhabu jih tobanga kiledoh umlou chu tu chan ahi. Numei lah a dinga jong, leiset pumpi a dinga jong, amanu tobanga lekha jih ho hi, koima hama kile lou ahi. Aban tele, Pakai Christa adop sang ham, adop sang lou ham? Na, ama seina chu, Jesu Christa bou dom sang in ti chu. La hihen lang, natao peh ding hen lang, sermon nabol peh ding hen lang, ama bou dom sang in. Ahile, chulaiya lekhabu jih khat, Desire of Ages kiti hi veta sopite ho. Ijou a sei ta chu, themgao dih chun, Pakai Jesu Christa chu tahsa phe a hung e ti phongdoh ding ahi ti chu. Desire of Ages page 700 chu. Page 700 tobang hi, ahile, chule Pakai Christa Jesu apen a pasal athi chan gei phatah a jih chu. Ahile tulaiya themgao ho chun ipi bol uva? Pakai Jesu Christa ahung peng e, hung thi atiu chu. Ahivang kijih le ijat pha de. Peh 50 hung lhing lou mai thei chu. Tulai themgao kati sopite ho, athusei ngai leu chun. Ngai tang, ngai tang. Pung 2 pung 3 sung gao nei u chu. Ahivanga Bible chang vet da le 10 jong lhing lou chu. Chang 10 jong lhing lou chu Bible chang. Iti themgao dih thei di? Themgao dih chun, Pakai Christa chungchang thu ngen, peh 700 800 beh asei ngai chu la. At least 100 200 beh asei ngai chu la. Ahivanga tulai thusei ho chu, Pakai Christa chungchang thu aseina khu, ijat he de. Anam sung Kuki themgao khat kahet chu kamu chu YouTube dunga na. Aseina Kuki themgao kahe tia, Pathen a kon mu kane tia ahivang ivet teng le. A Kuki sung asei chu, Pakai Christa sei chu 100 lah a 5 jong lhing lou chu. Chu themgao dih thei lou chu la. Themgao dih chun a message chu center me Pakai Christa hi ngai chu. Desire of Ages. Leiset chunga Pakai Christa thusim kisimna lah dinga number 1 a kilhendoh chu. Ana sim tang sopite ho. Themgao dih hilou het jing ding chu lai. Pathen lungset eiho hama kile chai dih chet tan na. Chun Pakai themgao dih ahi ti chun Pakai Christa phondoh ding ahi ti chu la. Leiset a hung in na ti chu Pi Ellen White in hoitah a jih chu. Hichun proof. Ahile, Doctor Drummond, chulai a hin, jo pha le, chulai a hin, ijou a sei tauvin na. Themgao khat in mu anei teng le ipi ti thei tiu ta. Hat lou ding tiu chu na na. Pi Ellen White jong hin, mu ahin nei teng le hin, hat lou ahi bul la ngai. Atha lhasam ji ngoi ji na. Ahivanga hung hat kit ji chu. Ahile mun khat a hi ipi ti tam ti teng le hin, mu anei phat le hin akhut hi tai koi jo khat ve ti hon. Hitia hi akhut akoi jin ahile hin, hiti Pathen houin a kikhop pet uva hi mu anei ta chun. Mu anei phat na hi ipi tam ti teng le, chulai a chun, mi ni na gollhang ti chu. Alen a len din lai chu leo lou, mi ni an chang doh ve ti chu. Amani chu, ahung lhon in, Pi Ellen White hitia khut akoi chu, hiti hin, ahung bot khen go hon e ti chu. Elder, aloipa James White hin abolsah chu. Hung test uvin, na, ta test abolsah chu. Ahile hin, akhut chu, hitia numei khat hitia khut akoi chu, pasal le ta mi ni hin, kai, akai le, neocha khat jong aphe, achat poi ti chu. Chat louna tahi. Mai lhei sela tahi um chu. Ahile kha, le, aloipa jong, nabol nom nalai ham tile, kala lhon tai. Lhon tange ati, ati. Achim tah kha nabol lhon. Ahivang, neocha khat jong apha poi, achat poi ti chu. Ahung hat phat na chu na. Ahile tulai a mu ni ho chu tia. Abul a pat sa chai chana hat lou hile chun. Sopite ho, ipi bol lai ta nadoh lou ham. Pathen a kon nahi tahtah le, natha hahsa nati thei chu la. Na. Pathen a kon nahi tahtah le hung hat in, Pathen hatna pe ding ti nahi chu la. Abul a pat sa chai chan tola lup dena la chu iti thei di. Ahat ngai chu la. Ahat mo thei tabang a chu ahat jong ahat ngai chu la sopite ho. Ahile chulai a hin. Ipi kiti ham tile mu anei phat le hin. Khatvei hi ahat dan chu ipi ham tile Bible khat hi. KG ijat ham tile KG 8 ne, gih chu. KG 8 na gih chu pung 3 sung adom e ti chu. Ahile hin, chulanga student ho chu akou khom in na, oja hon. Hiche Bible chu adopsah tauve ti chu. Ahat pen pa chu minute 4 adom e ti chu. Minute 4, akhut lang khat na. Ahile Pi Ellen White chun pung 3 sung val adop chu. Chol lou hela ta dop na. Ahile hin adop bana jong chu, hitia hi a Bible velou a, hitia hi akou a, aphetna kou a ta asei chu. Asei toh chun langa asei toh lai toh kitoh chet chun. Chulai hin video a hin nana vet kha diu hin. Ga veu te na. Sorry. Chi um nai hin, nai jou phat le, a video ka koi tup man kha hilou, nei ngaidam in la. Abana chu ipi ti ham ti teng le hin. Laiya hi James Lovelock in The Great Advent Movement ajihna, amaho khang laiya, eyewitness mi ana tama tam chu. Mu nei teng le koma mi ho tam hoi ta ve chu, atahsan lou loi, tahsan loi, dimsetna nam jing hin. Amit teni hoiten ahah jingin, neocha khat cha jong aphe poi ti chu. Adah in, ama in vanlang ong hom lai mo vet hilouvin, hinla mai lhai sel in, gamla tah a um thil khat ve abang e, na. Ahile chulaiya chu, chulaiya hin amu neina video khat asang hat hijongle na, ga veu tin. Chulaiya hin a first vision 1844 December vel a chu anei hin. October la chu Pakai Christa hung dan nga hung lou hin. December lha ni jou a hi, a first vision, vision masat pen na hin. Hitia hi vision nei a chu nai ta hi. Lhua hat lou a lhua hin. Amit ta ha dan hin. Hiche first vision kiti hin, hiche khatvei le hoiten seinau tin, na tua hi, hiche seina diu phat ho um poi. Chulai jong hin, amai som dan kave le chun, mu le phat lai ta hi. Glory, amasapen a ipi asei em tile, "Glory to God," na, "Glory to God," atin tin. Atin, athil mu jong chu akam a ta sei ji chu. Akam a ta sei ji hin na. Ahile, abana, khat kiche pem tile, ijat sei tau sele na. Hailou de tiu chu. Mu nei pha min ha de hailou de tiu sele na. Ahile, hiche, amaho khanglai a aloi hon na. Aman jong ajin aloi hon, mu nei pha le tiam tile. Khatvei kom le kaloi hon, eihin nai jin ti chu mu nei pha le hin. Iti dan a hailou hitam, na. Iti dan a hailou hitam, tin ahung eu ja jiuve ti chu. He, ta eu ja chu ta, kidang ta na ta hailou tam ti. Kamu koma kivetna phet vet ahin koi un. Agla chunga chun haina hu kibang ima chu imacha amu pouve. Hitia haina hu imacha mu thei a aumlou laiyin, kakoma eikimusah thil ho chu kasei jin ahi. Eiho tahsan hahsatna dinga hitia hi thu eikipeu ahi e. Khutile tu khang ninunga gaothu seidohna lama lungmonna eipeh thei diu ahi. Mu nei phat le aloi ho hung jiuvin tin, aloi ho hung hin glass na kivetna, glass kho phet vet khon choi jiuva, akam koma ta hi, akoi jiu chu. Ihai phat le khun, iham a, ihai tiang a le khun hu che hi khu la na, a glass a chu um ji chu. Ahile akoi va le imacha um ji lou. Aloi ho khat khat le chu mun khat asim tiang a le ana asim jiu ti chu. Ana asim pe ji, akam a sim pe jiu. Ai, ele, hailou ti nei chu ana. Ahivang ama imacha tilou. Thu asei teng, hai ham tin phatah in a-op lah dung acheck uvin, ave un hinla, ahai e ti theina ding imacha amu pouve. Hitia acheck chai teng leu, akeng in ahung dingdoh in, amu nei lai tah chu na. Bible adom sangin hitichun phengmai abanchan aphet in akhut junga, akho pumin asim jinge. Amin in Bible sung hilou, chunglam avet vangin akhut in akona lai chu phatah in mulouvin asim thei in ahi. Ahile hiche lai iti kitam tile doctor khat. Doctor khat hi, ama hin doctor ti vang chu, thilhao doctor na, mediums, witchcraft kiti ho hin. Ahile mi khat pa hin, atahsan mo mo lou chu. Na tahsan u ham a. Kei hung leng, kei hung leng, ima chai thei ponte, kahung check de, atia, ama hung ta chu. Hita, ga sim nge na. Doctor pa chu hangsan tah in ahung kipan doh in, Pi Ellen White kom ahin jon tai. Akikhopna khat mu anei phat na doctor pa hi Pi Ellen White koma hung ta chu. Ahile aphat ding kona hi iti tam tile thilong bangin adang leuvin, naothu khi abang jeng tan ahi, naothu khi banga chu amaisu amel chu pul jeng ta chu. Agapa te dingin mihon ajol jol tauve na. Alhun ding kon gei jong chu tija ta chu. Daniel in mu anei a, migilou ho ajam tabang uva chu na, amapa hung tija ta chu. Ahile, hitia agapa te ding chai ding konin kintah in kotphung lam adel in ajam mang got tan ahi. Ahile ama jong hin, aha sei behseh phat uva chu hung nai a, agapa tip tip lai hi, amang tija val in tin kotphung lang chu adel a jam ta chu. Ahile iti tam ti teng le Elder White in doctor pu koma ajam doh got amu phat in hiti hin ahin sei. Doctor pan, na, doctor pan, ajipan, Pi Ellen White loipan, doctor pan, mipi ho koma report hin bol o, anti kit chu. Anti kit a hiti tam tile hiti hin ahin dot mo ne doctor, ta khat pa chun. Alungchang a aphu in aso jong aum e. Hinla atahsa u neocha khat jong aum poi. Kino tah in kot lang chu aboh tho jeng e. Akom a um hon doctor ipi ti hitam tin ahin dong ui, adonbut in, Pathen bou in ahi. Hiche in a kon in nei potdoh sah loi un, tin ache mang tai. Na, mi khat pa, test nom jeh a chu ahung a le, atija chu, aso la phu in, na, ahivangin ahai poi ti chu. Aso jong um, alungchang jong phu ahivang a hui pa hi um lou chu. Hichu Pathen in asopa, asonu ahung pe a thil kidang abol hi. Ahile, seiji, tulai a, themgao kahi tia, nasatah a pang khat in, asei YouTube doi mu diu hi, na amin sei sei ta hi jong le, het diu hi. Gal hung um ding chu, la, gal hung um ding chu, keiho koma hung kiphong masa hi. Gal hung ding amaho koma kiphong masa hi. Sopite ho, chulai ka bol lona hi na. Lamdih koma ho gal um masang January tarik 11 na chu, Meitei gal hi um ding ta, kana ginmo ta chu. Pastor ho hin na. Hia hi kihou ning ta, kihou, ele Meitei gal um la um ding hitan iti panla ding ham ta ka kihou. Ka kihou chai tile, ka delete ji ji na. Ahithei poi tile. Ahivang chulai a kasei a chomkhat pa, sao jat ding a chomkhat khat na. Chulai a hin sei a chu, Matthew bung 24 a kavet teng le, lhada jeng tin na, a sang kicheh lou hi toh. Bible in Matthew bung 24 a sei tabang a chu, eiho lah a hi gal um ding ahi. Meitei gal jong phatna lang, eiho lah a phatna lang no lou ding, gal hung um ding ahi, tia kisei chu. Bible phatea nasim a le, tua hi themgao khat in, nakoma chi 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 ta ti ngai lou chu sopite ho. Aphalou khang ding ahi, tia aphalou khang ding jeng chu la. Ibola themgao khel khel khat asei ding chu na ngainom got teitei ham na. Pi Ellen White in jong hin gal um ding ana sei masa le. Chulai hi kasim jou talou ding hin. Hiche lai hi ama chu galpi khat masanga chun um hin. Galpi khat masanga chun galpi khat hi hung um ding ahin. Hiche galpi khat nasatah a um ding, mi tamtah thi ding chi a lekhabu testimony ho a kijih ahin jongle, aphat lut ding jeh in simda tang katin. Gal nasatah a um ding, chomkhat chamna hung um ding, aban tile gal nasatah khat hung um kit ding, la chu mi jouse, gam tamtah hung jao ding ahin, mi tamtah hung thi ding ahi ti chu. Chu sei tabang banga chu, kel jong hung lha ding gal jeh a chu hahsat um ding. Hiche khang lai tah koiman, galpi khat le nina chu ana um ding ana tahsan lou chu. Ahivanga hung um ahi. Ahile, ipi ti ham ti teng le hin, amaho khang lai a jong, American Civil War kiti hin, sahlang ho toh lhanglang ho hin kidou u hin. Ipi jeh a kidou ham ti teng le, soh vul le vul lou ding thu ana kidou u hin. Hiche lai le a chu Pi Ellen White gal um masanga chun, hitin mun khat a kikhop, houin kikhop khom nauva chun, hiche Seventh Day houin, Adventist houin ahin, hitia ana sei chu. Hiche lai, tu masanga hi gal inei diu ahin, Hiche gal phat le chun eiho church sunga jong member ijat ham khat nachateu thi ding ahi ti chu. Ama chu koiman atahsan lou chu. Ahivang, chomkhat jouva gal um a, asei bang banga chu, hiche lai muna church member ho chu thi u chu. Hichun themgao in thil hi ahung lhung ding teng, alhun masangin asei ti chu kicheh ahi na. Hijongle hiche test seh seh chu poi, adang jouse jong test ngai ahi. Ahivang, asei bang tulai themgao vet teng le, gal jong chu kanaonu nge nge jong chun, tua Meitei gal jong hi ana advance tho chu. Lha thum lha li masang chu, heu, phai a khu, phai a um ahi ma jong. Na, ipi ham, thil ho joh hin. Phai a um den dia kigoi, kanunga tena khu. Asei in, heu ahipoi, Meitei gal ho um de he, ati na. Meitei gal ho um de he, tia phai kan da lai ta hung, ka nuisat sat jeng chu na, kati na. Atah tah lha li lha nga jouva gal hung um ta be chu. Am nan chu kati na. Satan pa hi sopi teho het diu khat chu ipi ham ti le, Satan pa hi gal langa jong master chu. Gal ijat ana sat hitam na. Gal kisatna ijat muna miho psychology, miho lungdim chu het hitam. Hijeh a chu mi khat in gal hung um ding ahi tia, gal um ding kon chu khat na, gal um ding ahi tia hung um a le, adih e nati chu. Nep val chu la. Nep val. Tu jou a pat na, adih tah mong hi a le, ahile, gal ta um ta le, iti thip ding ham ti sei tah ta. Gal ahile kum 5 jou le, um ti sei tah ta, ibola sei lou a, ahung um ding kon kon le bou. Khucheng a na sei ji ham. Hichu themgao lhem ti vetsahna dihtah eipeh u hin. Ahile hin chulai hin, aga neh ding ahi tin, tunia aga he tauvin na. Pi Lanwai in tunia napha toh jeh a sopi teho, school jong tamtah inei uvin, million 13 lang in jong hospital a, akijen jing Adventist Hospital a. Hichu hoi tamtah sei ding leiset pumpi a tamtah min jong le phat adai tapon, ahile chulai in khat kaga seibe nom chu ipi ham ti teng le, tua Los Angeles fire tiu chu la na. Los Angeles a meikah iti pa jong hi, Pi Lanwai in, amaho khanglai kum 100 masang lai chun asei ta. Ipi ti sei ham ti teng le veleu hin, Los Angeles last day events a ivet teng le, chulai a hi, Chicago le Los Angeles mun a hi, ahilou le khopi leiset khopi mun mun a hi, setna tamtah jeh in, Pathen in ling kihosah ding, meikong a ahin hal ding ahi ti chu. Hiche sei bang in tulai gam mei nasatah a kah chu la na. Koiman phalmit jou lou chu la. Hiche last days, page 11, 111, 13 a khu sim leu chun. Aban teng le damtheina langa jong, Pi Lan amaho khanglai chu ipi ti sei ham ti teng le, tamtah asei ni jong le khat chu ipi ham ti le, beri hi ichep teng le, tahsa dia dammo na hin, cancer na jong sosah thei ti. Amaho khanglai a chu koiman helou chu. Alangkhat a, a-opna ho chu ipi ne beri chepsah u chu. Opna phatna ding ti ha chu na. Ahivang aman hitia ana sei pa chu, ama jou kum 100 jou langa hi, American Cancer Society hon, henge, beri chep jeh a cancer kai ahi tia ana sei pan u chu. Alekhabu jih ho khu sopi teho sim leu hen. Ahile, adang jong chu sei ding tamtah um nai na. Hijongle, hichan chu Pi Ellen White lai sei ta. Ahile, eiho lai neocha khat, tua themgao kahe ti ho, eiho lai ga min phau tin na. Doctor Khuplam Milui Lenthang. Najah kha lou maithei hi atamjo in. Ahivang tua Judaism ho, sopi Judaism hung kondohna hi, hitia Israel che theinau khu ipi ham tile, ama jeh. Kiti le seikhel ding, kisei val lou ding. Ahile lekhabu jong kana sim hin. Eiho hi Juda, Israel mi hi hilou vang, nasatah kana thadoh kana khut hin na. Ahile ama hi Messianic ho chu. Ahivanga, tua Judaism a che khun Jesu Christa tahsan kit lou hi na. Che gel teng le, ama jong hin vision ima ana nei chu. Ahile dih ham dih lou ham. Chulai som hoa, test na hoa kon chu ve leu chu sopi teho. Abana, Pu Thangkam Sitlhou, 1973 lai a tan. Phai hitia khotia khom tu, thu tamtah ana sei chu. Na, aguilhung jong akilo pi um chu. Aban teng le, Pu Kamkhohen Kipgen, Naote Mushroom akiti na, ama hin Meitei gal um ding, hiti khati ding, tia YouTube a na ngai diu hin. Aban teng le, Nu Moi le Nu Parchi, na, in zon le le, ni po le le, chu la. Ten Commandment na pe hon chu la na, thupeh 10 jong, Sabbath ni jao lou va. Na, ipi ipi ham tamtah. Aban le, Pu Chomlhun. Jana nei tah pum a sei, na, noise mana sei lou. Amaho, idem u sei pon, a message pau, asei pau jo chu. Dih ham dih lou ham tia Bible a ivet jo hin na. Pu Chomlhun jong, mu nei chu la na, vision kanei ta. Ama mu nei vision ho khat ipi ham teng le, vangam a kache le, lekhabu a jih hin na. Sabbath mang ho kamu poi, tia na. Ajeh ahi. Ahilou le, leinoi langa meidil um e, ti ho ajeh ahi na. Ahile, GMFDI, ahilou le, Gollhang Robert na. Brother Robert. Ama hi mu anei jing chu la na. Amaho keu ahipon ahile. William Foy. Pi Ellen G. White ho khanglai jong chu William Foy kiti pa, ama jong hin, Pi Ellen White masanga chu mun anei. Ama mun anei phat le ipi ti ji ham ti teng lang le, ama jong hi hailou, asou um, alungchang phu ahivang hailou. Mun anei hin. Seventh Day Adventist ho thoh genthei ding chu ana mamu ahi. Ahile, abana khat chu ipi ham ti Hazen Foss, the Unwilling kiti. Hazen Foss kiti pa, Pi Ellen White masanga, Pathen in akou chu koi ham ti teng le Hazen Foss. Hazen Foss in jong hitabang ana nei hin, tahsa chu ana nei hin. Ahile, ipi ti ham ti Hazen Foss jong hin, amaho khanglai a chu iti ham ti le, 1844 la chu, Pakai Christa hung lou phat la chu, thase tah a um ta chu, lunglhat dah a um lai tah uva hi. Ahung louna jeh ho, thil ho chu, sei dinga, Pathen in ama hi amanchah nom chu. Ama hi American mi vom mi ahi. Hitase, Pakai in amite seipeh ding thu eina pohsah a, eina pohsah e, hinlah kaseiphong na jeh a katoh ding thil ho, eikiseipeh phat in kana nom tapoi ti chu. Kana kiletsah in 1844 dan a jeh chun kana lunglhai jou tapoi. Janlhah na thusei chu kana jai. Muthil ho chu, kei koma kona kichon banga nang kipeson ahitai ti katahsan e. Pathen thusei ngailou in um hih beh in. Akhuti lou ahile, nahinna jong nachan thei kop ahi, keima hi tun vang ama tah kahitai. Nang vang Pathen deilhen khat nahi. Nang natohna a tahsan umtah in tongin, lallukhuh nakisan ding chu nang nachan ding ahi. Lallukhuh kisan ding chu nang nachan ding ahi ti chu. Hazen Foss kiti pa hin Pi Ellen White mun aneina khat na hi agajah doh phat na hi. Aman Pathen in apeh tabang bang chu Hazen Foss, Pi Ellen White anei ta chu. Chua chu atilkhou ahi na. Kei vang hi kichai kahitai, ati. Ahile, Pi Ellen White athi jou a chu mi khat in kei hi Ellen G. White khel kahi ati chu. Ama chu Robert Margaret ahi. Amanu jong hi Adventist ahi. Ahile hin, amanu jong chu, hita asei, Margaret, Robert Margaret jong hin, ijat ham khat chu anei chu, mu nei teng le na. Ahivanga, amanu hi achonchan hi hoitah, ahin khol tah, ahin vet teng le, thil phalou tamtah abol doh ahi. Hijeh a chu, ama hi ajo jona jail a ana um kha ahi. Themgao dihlou ahi. Hia sopite, ichai tauvin na. Hia chu tuni hin themgao ijat ham kasei den, a test ho kasei, in sei khom uvin. Pi Ellen White chungchang themgao dih ahi dan in sei tauvin. Ahile achaina pen ding a chun, Vo Juda le Jerusalem a chengte, kathusei ngaiyun. Pakai na Pathen u tahsan un, chutile nakiphudet ding u ahi. Athemgao ho tahsan un, chutile nalolhin ding u ahi, ati. Tunia chulai a, isei nom pen u chu ipi ham ti teng le, Pathen in khang nidung a hi themgao tah jong um ding, themgao lhem jong um ding ahi. Ahile, tunia hi themgao dih Pathen Ama hi, seida, themgao toh kibang. Amaho khel tina ahipoi na. Amanu lekhabu jih ho chu. Tunia hi, Bible nasatah sima, themgao nun ipi asei ham ti jong sima chuteng le, hichu hethem dingin, Christa minin kahin temin ahi. Tunia kihoulimna chan chu phat tan tin, Pathen in ibonchauva phatthei boh peh tauhen.